Jotono lamsogo Thinang Entertainment YouTube channel angnorono sango kokrlangmani taklai ni 2019 kokrok date 1 ni kokrok answer kirnani hini kisa watui phaima bai kisa leri thangka inke tabu phaidi sek nailena taklai kokrok date bo hai answer phaiga ba bo hai question phaiga sing tabu obo naile inke omongkha kokrok set any question inke puila noro 61 simi 65 poriui orono answer saklai jangnai inke puila 61 phaidina lena Ojit বন্ধু দেববর্মা কগ্রবাই সিনানি লয় বরনি মানকে जों অব পরিমাণি বিসিংতি মানখা অর আনসার বি নাই বুফানি আরনি সিমি মান ইনকে আবুনি ইয়াগুলো जों 62 दङ আই এ পাস খাইমান উলো অজিত বন্ধু ববতৈ সামুং হাবকে অর আনসার নাই এ फोरोंनायनि सामुंग हाबो गाबुनि यागुलो जों 63 अबुंखा bo samung bukha bisingni tongmung kluino monogo khibingke जों o jago फोरोंनायनि samung suinaini samung clerkni samung ke sakani thaise phanai answer nai tanghingangke oro je जों pori nongmani bisingo obongnai bini soi saklaimung eba answer d ke 64 tongo glui kokthai bo kokbago khobjangke omongnai glui hingangke ani ja wansukmani obongnai goron eba adjective khobjak adjective means goron kobago khobjak inke जों abor mane 65 kifili kokthai ni ui ingkhangangke oro kisa bokhaw khami thimung tongi mano tangge mothagya khlai okay mothagya khlai omo to chawine tongo haifano oro ui tamoni chungke ui mothagya khlai ni wai khlai omo ui mano hayangke batai kisa ui kaisa जों continuous tense jemon जों tense khlaibo continuous ing mani english obo haibo ui mano haifano ani wansumung dui obo ang 99% obo answer ro tai kisisa 1% ang asuk omo rimaya saya phano ui mano ani samon jago gabo 99% ang mothagya khlaini wa khlai okay abuni yagulo 66 kokborok ni puira kokrobai blaini mung obo tetu obo phaiga hangang ke oro I drop jethuang dang dongke abong nai ketal kothuma engaro buni option kri 6 option kri inga obo answer nai di sakani kaisa phanoya inga abuni yagulo 67 kokborok bai sapukjak puila koklop timung obongkha oro kisa kok banglai mung tongui mano hangangke haifano ongi mano bolong tang hangangke bolong khasang kok borma bijapni uklugo Dulot Ahmed Simani kaitham kokloman kha bolong hati nokha karo bolong puila sijago ge abono karite kisa kok banglai mung hangangke khatung sana honite kaisa bini no sorry omo kokma kalai bijabose uklugo sijak inke जों kok borma o hangange sijak ma khatung sana onenge pia o jagao khatung sana option kri inge sakani thaise phanaya phanangai manu pia nitai sarni boino जों use khlaiga angge aboi bo dak sida ke saoje bolongno kokborno puila sapokjak ba sijak koglopni saungangke omona ang 99% wo tei 1% ang bono answer riya tanghingangke ulo omphanangi ni mana answer gaboni janglo phaiga 68 tolani bijabroni bising kumur ranjan debborma bai sijak ingkhani singke hachukni khorang hachuk khuriwo hachuk ringma angangke sakari thaise phanaya omo ungnani chances donggai tanghingangke ang bini obo hairok mapuri angke bini ang kaisa mapuri kha nasingma hanengke o jaga nasingma krei ingke hachuk ringma I think binia haima tongo angangke obono motamoti ang 99% ru ingke gongburaso gong koktang bijamno sike omo sinengkha o jaga soise option krei obo angangke Komolia Debborma Simani angangke oro answer nai sakani thaisa phanoya gabuni yagulo जों phaidi 70 bolongni busajok जों saw tauni bijab angangke bo Nondokumar Debbormani u segan tet 1 bo bini phaika ingke obo ungnai koklop bijab ingke abuni yagulo जों sonet koktang rok bijapno sikan songke kokborok bai sonet sinai tabuk jora khoroksana abongkha Binoy Debborma angangke obo soi answer bini Binoy Debborma 72 so tongo kokborok ni puila kokbukhal bijap ni mung obo bo Dr. Nitai Charjabai sijak kokborok ni kokrok kisangnai bini soi kifilmung eba answer kokborok bai simi sapokjak puila thungnok bijap ni mung tamo obongnai ang saimamani mote Beng Senal tu Semlal Debborma bai sijak
ke 74 ni kok borok ni puila kok borok ni kokma ba grammar bijab eba grammar bijab ba kokma hani singo ke obo bobong na hingange Dulot Ahmed bai swijak puila kok borma obongnai kok borok ni laibuma bo puila grammar bijab wngkha kok borma obo Dulot Ahmed bai swijak tei Mohammed Omar bo chubaka aboni yagulo sungka tiwa kok eba lalung bo hasteo sajak aboni soi option oja kri abongkha Asamo sajako Asamo ke o jaga soi kri hingke bini answer ngnai sakani thaisa phanoya aboni yagulo kok borok sanai bo dofani kokno tabuk standard kok borok hwnui romjak obo sana thanga hingke bingnai tang hingke deborma rok samani dobo deborma tipra dofani kok wngkha standard tang hingke o deborma rok no swkang sana thanga hingke borok ni kok rok bai rok nongkhor rok borok no kwbang kuk swinai rok bangma abono bagui no sana thangke obono oboni answer pungmung dal busi kini singo hingke pungmung dal nei tongo omoni answer soi answer ngnai b kaboni yagulo kwthathai wngkha ni singo kwthathai wngkha pungmung kwtharokni swijakmang ang tei option pori salia norok nainadi pungmung kwtharokni swijakmang obongnai bini soi kifilmung cho bai joni pungjakma thai eba uchcharon stan wngkha ni singo kotok khwksui wa sakani thaisa phanai hingke cho bai jo obo platal hini jago eba taluk bo hingke oro kok borok wanu khungsung hingke bini soi o jagao option kwrwi hingke kotok hingke kontho khwksui hingke usto wa hingke donto hingke dental sound himani ke bini oro answer ngnai d sakani thaisa phanaya obo cho bai jo hingke platal eba wanukung hingjago chini je bahan bukhukni je bahan sakani kasaka rok abo cho bai jo pungo haita hingke aboni bagui sakani thaisa phanaya asu twrwk khe himo oro twrwk khe wngkha ni singo kei mung goron mung slai khlai goron hingke ani uansukmao obo wngnani chances tongo khlai goron tang hingke obo adverb twrwk khe adverb adjective modify khlai khe tongma bagui omo khlai goron wngnani chances tongo 99% ke tabuk phungni damjoro chini rungnog chengo hingke omo wngkha tanghalok thaisa phaika tanghalokni damjaro dagrijak ke damjaro hingke oro osinima ringo osinima ringkhe chwng saimano tangni kuma tanghalok hingke oro sakanao soi option kwrwini bagui sakani thaisa phanoya obongnai bini soi answer eba kifilmung hingke aboni yagoro tolani bo wakhlai rok swkbangni bagui thepajak hinui singo swkbangni bagui thepajak lai kaisa tongo oke thepajak bai hingke chaya wngui thangmani uansukmao rok kaisa tongo song kaisa tongo hingke oro lai bai rok bai kuk song bai mang hingke kaisa khapia tongo hingke aboni bagui ang obono choose khaikha ba obono rwkha sakani thaisa phanaya wngya wngthotok 99% ro ang bono hingke aboni yagulo kufurti moshawi tongnai o kok butano tabuk wngtongma jorao swlaikhe hingke tense phaikha tense swlaikhe hingke means present tense o swlaikhe hingke tamoni omo future tense o tongo present tense o swlaikhe hingke o mari phainai kok borogo hingke o o wngkha omongnai kufurti moshawi tongo present continuous tense haita hingke omo o jaga wngnai answer Sitrakuk ni kok mangphil kok thai wngkha ni singo sitrakuk hingke obo nongnai bini naithok kuk hingke kok borogo lekha kok thai eba songkha bajak shobdo bumung kok thai ni byang thepajak ni singo hingke uldrobo achugo bwskang achugo jehajafano achugui mano sakari thaisa phani hingke obo uldrobo achugo tang hingke kok borogo lekha kok thai jefru phano last achugo ba paithaga achugo tang hingke thali thaisa anggo thaisa hamani last phaio aboni bagui uldrobo achugo haita ke aboni yagulo kok borok goron omo tet 1 bo phaika tet 2 bo phaika same question tet 2 bo phaika omongkha mung kok bagni ulo achugo eba tet 2 hingke borok thepajakni phaio hingke tet 1 hingke borok achukni saka hingke mung kok bagni ulo achugo jemon borok kaham hingke borok puila noun hingke ayongo hingke achugo haita hingke ulo achugo hingke obo wngnai answer mani kokno kaham ke swrwngkhai hingke oboni buini kokno tei swrwngna nangya buini kokno doi swrwng manya kubuni kok rokno kaham ke swrwng mano sakani thaisa phani hingke obo wngnai mani kokno nwng kaham ke mangkha hingke kaham ke swrwngkha hingke kubuni kok rokno bo nwng kaham ke swrwngui mano hingke oboni answer c ke kok borokno kaham ke phwrwngna khai hingke kok borok kok mono swrwngya phano chugo kok 1 2 ni kok mono swrwngthai
kok English bo kaham ke serengtai engke wansugui naikhe angke obo ongnai sakani thaija phanaya tang hingangke kok borokno phwrwngna thanggang kaham ke phwrwngna thanggang angke kok wanjui serengtai hini chao English serengtai hini chao ke kok borok kok mono serengya phano chugo ni chao angke haya kok borok no phwrwngna thangai nang obo kaham ke serengna nangnai engke aboni bagui no answer ongnai o jagao D engke cherai rok no puila siring khaina porinani phwrwngthai khorang pawi no porinani phwrwngthai jesa mungsa khai phwrwngkai no chugo sakani thaija phanaya angke obo ongnai bitang hingangke cherai fru cherai rok no khorang pasari porimani no kaham aboni bagui o jagao B no answer ongnai engke paithak tini sungmungni phwrwngblai ni kok no puila uansuka sabongnai hingangke obo ongnai John Frederick Hubbard bini soi kifilmung eba answer C ongnai khaklaya noroni bukhao khami thikmung tongmarok ba answer soi bobo saimyang tongmarok no saiman kana engke buskang norte bo kaham kok borok related any topic grammar ni koglok ni kogroi ni jespon saimana muchung khang engke norok comment class hadiba norok bai ang tesa malai finai ba class khlainam mujung khai ba norok ani class no nainam mujung angke norok o YouTube channel no naiman nai engke norok tini ni je MCQ je result naimani norok busungmanka tolao comment class hadiba khawani ni je omo hai answer ngana hnai wansuk angke abo hai rokbo comment khlai di ang norok no reply nai ba ani je mansak ang norok no sangnai ke asuk no hambai